المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته وتابعين وتابعي التابعين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات khususan abina wa ummina, sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Ustadzina wal musannif kitab tafsir sahih. Kemudian niatkan dan hajatkan yang punya hajat masing-masing di dalam hati. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش القمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر
تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها سعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimaini laka min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وغفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي تهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك آتيت فرعون وملاه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا وجنوبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربنا إننا نخاف يفرض علينا أو أن يطغى رب زدني علما أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزل لي منزلا مباركا وأنت خير المنزلين رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين رب نجني من القوم الظالمين رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب انصرني على القوم المفسدين رب هب لي من الصالحين رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب أني مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para jemaah yang dimuliakan Allah, pertama-tama marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan nikmat kepada kita semua sehingga kita bisa hadir ke masjid ini, ke majelis ini. Mudah-mudahan dicatat sebagai ibadah oleh Allah dan ibadah yang kita kerjakan di sini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya dan kita semua hingga akhir zaman. Hamba-hamba Allah yang dimuliakan, pengajian malam ini adalah pengajian terakhir sementara karena kita akan memasuki bulan suci Ramadan dan pengajian libur selama bulan Ramadan. Insyaallah akan dilanjutkan setelah Lebaran Idul Fitri. Dan malam ini kita sambung pelajaran di dalam kitab tafsir surah Yasin, yaitu pada ayat ke-12. Inna nahnu nuhyil mauta wa naqtubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Inna nahnu nuhyil mauta, sesungguhnya kami menghidupkan yang mati, kata Allah. Sesungguhnya kami menghidupkan yang mati. Mati itu di dalam bahasa Arab ada yang disebut dengan mayyit, ada yang disebut dengan maitata. Kalau mayyit itu yang akan mati, artinya belum mati, akan mati, hendak mati, itu mayyit. Kalau maitata itu sudah mati. Seperti di dalam ayat hurrimat alaikum maitatah, diharamkan bagi kalian bangkai. Bangkai itu kan sudah mati. Nah, jamaknya
mauta. Ada juga amwat, jamak dari mati itu. Ada mauta, ada amwat. Di dalam ayat ini disebutkan mauta. Inna nahnu nuhyil mauta. Itu jamak. Nah, mauta di sini tafsirnya ada dua. Kata Allah, sesungguhnya kami menghidupkan yang mati. Ai fil qiyamati au fil qabri li jawabi munkar wa nakir. Ini tafsir yang pertama, yaitu Allah menghidupkan kita nanti di hari kiamat, atau Allah menghidupkan kita di dalam kubur untuk menjawab pertanyaan munkar dan nakir. Nah, ini yang dimaksud Allah menghidupkan yang mati. Ini tafsirnya yang pertama. Berarti setelah kita meninggal dunia, setelah mati di dunia ini, di akhirat dihidupkan lagi di hari kebangkitan dan di dalam kubur. Kemudian tafsir yang kedua, au nuhyi qulubi mayyitata bi indarika. Allah juga menghidupkan, artinya kita ini hidup tapi hatinya mati. Nah, jadi Allah bisa menghidupkan hati orang yang mati dengan peringatan-peringatan, atau dengan Al-Quran, atau dengan nasihat-nasihat agama, dengan ilmu-ilmu yang disampaikan oleh para ulama, termasuk duduk di majelis ta'lim, membaca Al-Quran, berzikir. Itu cara menghidupkan hati yang mati. Jadi dua tafsirnya. Bisa Allah hidupkan setelah kematian di dunia, hidup di akhirat nanti dan di dalam kubur. Bisa juga saat kita hidup di dunia tapi hatinya yang mati, lalu dihidupkan dengan Al-Quran, dihidupkan dengan zikir, dihidupkan dengan ilmu-ilmu agama. Nah, ini inna nahnu nuhyil mauta ini juga dalil bahwa boleh talqin. Nabi bersabda, laqinu mautakum la ilaha illallah. Mauta tadi itu kan artinya bisa akan mati, bisa sudah mati, jamaknya tuh. Orang-orang yang akan mati atau orang-orang yang sudah mati, itu mauta. Ujar Nabi, laqinu mautakum la ilaha illallah. Artinya laqinu itu talqinkan atau ajarkan orang yang akan mati itu dengan kalimat la ilaha illallah. Maksudnya yang pertama. Maksud yang kedua, ajarkan atau talqinkan orang yang sudah mati dengan la ilaha illallah. Waktu hendak mati, lajarkan la ilaha illallah, dibisikkan di telinganya. Sudah mati, lajarkan lagi, yaitu ditalkin di atas kuburan. Yalah, pahamlah. Nah, ini dalilnya, inna nahnu nuhyil mauta. Itu tafsir. Kemudian wa naktubu ma qaddamu wa atharhum, dan kami mencatat, kata Allah, apa yang mereka kerjakan, wa atharhum, dan bekas yang mereka tinggalkan. Itu dicatat oleh Allah. Apa makna, apa tafsirnya? Yaitu Allah mengutus para malaikat untuk mencatat perbuatan-perbuatan kita ketika di dunia ini, baik itu perbuatan soleh, amal soleh, amal yang baik, maupun perbuatan yang tidak baik, itu dicatat oleh Allah.
Ada juga yang menyebutkan wa atharahum di sini bekas-bekas itu yaitu bekas tapak kaki kita berangkat dari rumah ke masjid. Itu dicatat. Amun bermotor bang kayak apa? Berarti bekas bannya. Bersepeda bekas bannya. Amun berjalan bekas batisnya. Yang pasti dicatat setiap langkah-langkah ke masjid. Ada yang menafsirkan wa asarahum itu bekas-bekas tapak kaki kita melangkah dari rumah ke masjid. Maka Nabi bersabda, siapa yang berangkat ke masjid, setiap langkahnya itu satu langkah dihapus dosanya, satu langkah diangkat derajatnya. Itu. Nah, batis kanan melangkah menghapus dosa, batis kiri melangkah mengangkat derajat. Dicatat semua. Amun langkahnya panjang, pendeki, nah, supaya banyak catatannya. Umpamanya batis kanan tadi menghapus dosa, hendak menghapus dosa aja umpamanya, berarti spesial batis kanan yang maju. Nah gitu. Umpamanya hendak mengangkat derajat, berarti batis kiri aja yang maju. Nah berjalan. Kenapa Sidin tuh berjalan model pincang? Sidin hendak menghapus dosa ya nah. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Bahkan dahulu ketika Nabi hijrah dari Mekah ke Madinah, pertama Nabi membangun masjid itu di Quba. Masjid Quba namanya. Jauh dari kota Madinah, di luar kota Madinah. Sehingga kaum Ansor yang berada di Madinah itu sedikit protes. Ya Rasulullah, kenapa pian bolah masjid di sana di luar Madinah? Kami yang di Madinah nih jauh hendak ke masjid. Apa ujar Nabi? Barang siapa yang rumahnya jauh dari masjid kemudian berangkat ke masjid, setiap langkahnya dicatat kebaikan oleh Allah. Lalu turun ayat ini tadi, wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dan kami mencatat setiap yang dikerjakan mereka dan bekas-bekas yang ditinggalkan. Makanya ada juga orang itu ketika dia sholat, misalnya sholatnya di sini wadahnya, sholat sunat umpamanya 2 rakaat atau sholat wajibnya di sini. Karena sholat sunatnya berpindah ke sebelah sana, ke belakang sana. Ada yang cuma bergeser sedikit. Kenapa? Karena meyakini bekas-bekas ini nanti dicatat. Bekas di sini dicatat. Ini pernah dijalankan sholat, di sana dicatat. Menjadi saksi semuaan. Tapi yang tarawih jangan bawa peran tarawih. Umpamanya tarawih nih baklo. Ujar pengajian semalam jar bagus berpindah-pindah. Tarawih umpamanya 2 rakaat blokir semuaan. Bayanya kita sab pertama mundur, nang kedua maju. Abut ngurus blokirnya aja. Terus amun sorangan, maksudnya amun sembahyang sorangan. Nah, di sini berdiri geser. Makanya orang-orang soleh dahulu, para ulama dahulu itu rajin sholat malam di masjid. Ada yang sampai 1000 rakaat tuh pindah, geser sini, geser. Supaya apa? Tempat-tempat itu menjadi saksi. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dicatat semuaan. Nah, dicatat. Bahkan tidak cuma itu, tidak cuma ibadah seperti itu. Allah juga mencatat selain ibadah yang hubungannya langsung kepada Allah. Misalnya kita punya tenaga menolong orang, punya pikiran, ilmu, sampaikan ilmu dengan orang, membantu dengan ilmu, punya materi, duit, membantu membangun masjid umpamanya. Nah itu dicatat.
wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dicatat. Dan amal soleh, amal perbuatan baik kita itu kalau ditiru orang itu mengalir terus pahalanya. Yang disebut dengan amal jariyah. Amal jariyah mengalir terus. Kita contohkan, orang menirunya, mengalir pahalanya. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Jadi banyak amal baik, amal soleh yang kita kerjakan itu dicatat oleh Allah. Kebalikannya sama, amal buruk, perbuatan yang tidak baik pun dicatat oleh Allah. Walaupun kecil, perbuatan baik walaupun kecil, perbuatan buruk walaupun kecil, dicatat semuaan oleh Allah. Jadi kita ini jangan meremehkan perbuatan baik walaupun kecil, jangan disia-siakan. Bisa jadi perbuatan baik yang kecil itu yang menjadi tiket kita masuk surga, bisa jadi. Sebaliknya bisa jadi perbuatan jahat yang kita anggap biasa, remeh, bisa jadi itu yang menjerumuskan kita ke dalam neraka. Karena dicatat semua. Dan hati-hati. Bahkan seorang laki-laki di dalam riwayat itu disebutkan, ketika dia melakukan perjalanan lalu kehausan, lalu minum air sumur, begitu selesai minum air sumur lalu ada anjing, kehausan juga anjingnya sama, lalu turun lagi inya ke dalam sumur, diberi minumnya anjing tadi. Inya kada berpikir bahwa perbuatan baiknya ini dicatat oleh Allah dan memasukkan inya ke dalam surga. Kada terpikir. Yang penting di dalam hatinya inya kasihan dengan anjing ini dan diberi minumnya supaya kada haus lagi. Itu aja. Sekalinya apa? Di dalam hadis Bukhari Muslim itu disebutkan, gara-gara inya memberi minum seekor anjing, Allah memasukkannya ke dalam surga. Sepele aja perbuatannya, kecil aja. Kebalikannya, perbuatan jahat yang kecil dapat menjerumuskan ke neraka. Hati-hati, jangan dianggap remeh. Sebagaimana juga disebutkan dalam hadis Bukhari Muslim, ada seorang wanita, perempuan, rajin ibadah, rajin sholat malam, rajin tahajud, tapi akhir hayatnya diponis masuk ke dalam neraka. Gara-garanya apa? Fi hirrotin, seekor kucing. Kucing aja gara-garanya masuk neraka. Sajanat ha hatta matat, dikurungnya kucing itu sampai mati. Dikurung kucing sampai mati. La hiya at'amatha, kada diberi makan. La hiya saqatha, kada diberi minum kucingnya. Idh hiya habasatha, ketika dia mengurungnya. La hiya tarakatha ta'kulu min khashasil ardi, dan tidak dilepaskannya kucing ini untuk mencari makan sorangan, untuk mencari makan sendiri. Dikurung di kamar, diberi makan kada, minum kada, dilepas kada, akhirnya mati kucingnya. Gara-gara itu, padahal rajin sholat tahajud setiap malam, sekalinya masuk neraka. Menyepelekan perbuatan jahat yang kecil. Jadi wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, dicatat semuaan oleh Allah, semua perbuatan kita dan bekas-bekas perbuatan yang sudah kita lakukan itu dicatat oleh Allah. Wa kullu syai'in ahsaynahu fi imamin mubin, dan segala sesuatu itu dicatat oleh Allah di dalam kitab yang nyata, yaitu di Lauhil Mahfuz. Semuaan tadi, amal perbuatan kita tadi tuh dicatat, dirinci oleh Allah dan akan dihitung dihitung. Jadi jangan dikira semua perbuatan kita itu lewat begitu saja, tidak. Itu dicatat secara rinci, dihitung dan
dipertanggungjawabkan, dicatat oleh Allah. Wa naktubu ma qaddamu atharahum, yang tadi itu dicatat di Lauhil Mahfuz. Dalam sehari ini apa perbuatan kita dicatat oleh Allah. Nah, jadi sebisa mungkin kita, walaupun perbuatan baik itu kecil di hadapan kita, sebisa mungkin dilakukan. Sebisa mungkin apa aja. Kadakawa berbuat baik dengan tenaga, dengan pikiran. Kadakawa dengan pikiran, dengan materi, duit. Kadakawa semuaan dengan doa, mendoakan. Misalnya membangun masjid yang diisi duit, biar sedikit sumbang. Kada diisi duit, ada tenaga, gotong royong, bantu gotong royong. Kadakawa juga tenaga lamah, gegaringan umpamanya, tapi ada ide, sampaikan dulu. Masjid itu nang teknik ini bang, yang penting idenya baik, bagus juga. Umpamanya kadeda lalu juga duit kada bisi, tenaga kadeda, pikiran kadeda, mendoakan barang mudahan orang pian pengurus masjid sehat. Umpamanya juga kadakawa juga jangan maulah gaduh. Nah itu termasuk nang wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, jangan mengacau, termasuk wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Nah, kira-kira itu yang bisa ulun sampaikan. Insyaallah kita bertemu lagi setelah lebaran. Ulun mohon ampun, mohon maaf lahir batin, minta halal, minta ridho dunia akhirat. Mudah-mudahan ibadah kita diterima oleh Allah, ibadah Ramadan kita diterima, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berkah ibadah yang kita kerjakan, Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khotimah, dan Allah masukkan kita ke dalam surganya bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ulun akhiri hasbunallahu wa ni'mal wakil, wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.